Sarfaq Ittuk 37-nik ilaasoqartoq Kujataaniit avannamukartilluni sapaatip akunnera kingullerli torsukattammi sikoqarpallaarnera peqqutigalugu ingerlariaqqinneq ajulerpoq. Taakkuli kisimik eqqugaanngillat, Sarfaq Ittummik angalasussaagaluit 468 missaanniittut aamma eqqugaapput. Sarfaq Ittumi ilaasut ingerlariaqqinneq ajulertut ajunngitsut Arctic Umiaq Linemiit ilisimatitsipput. Tassa ilaasut ajunngillat, ilaasut inuttallu tamarmik ajunngillat. Qanorooq aallartippoq, timersornermut tunngassutillit aallakaatitarput naalerpat aamma sammisaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput Sarfaq Ittuk Kujataaniit avannamukartilluni sapaatip akunnera kingulleq torsukattammi sikoqarpallaarnera peqqutigalugu ingerlariaqqinneq ajulerpoq. Kujataaniit avannamut Sarfaq Ittumi ilaasut 37-usut ullut tallimassaat umiarsuarmiipput. Taakkuli kisimik eqqugaanngillat, Sarfaq Ittummik angalasussaagaluit 468 missaanniittut aamma eqqugaapput. Umiarsuaq ilaasortaat Sarfaq Ittuk sikunit mattussaaqqavoq. Sinersortaatillu kinguaattoornera pilersaarutinut eqquivoq. Una massakkut pisoq siumut takorloorneqarsinnaanngilaq, sikup inissisimanera anorillu saqineranik pilersitaavoq. Taamaakkaluartoq ilaasut 37, inuttallu 22 ajunngitsut Arctic Umiaq Linemit nalunaarutigineqarpoq. Tassa ilaasut ajunngillat, ilaasut inuttallu tamarmik ajunngillat. Soorunalimi apuuffissaminnut apuukkusukkaluarput tamarmik, kisianni taamatut uninnganertik atorluarpaat. Sinersortaatillu Qaqortumiit Sisimiunut sinersortartup Sarfaq Ittuup aatsaat taama kinguaattoorneq nalaappaa. Arctic Umiaq Linellu pisortaata oqaatigaa sillimaniarnikkut piareersimatisat tamarmik pigineqartut. Umiarsuarmi naammattunik nerisassaqarpoq. Taavalu naammattunik aamma nakorsaatissaqarluni. Sarfaq Ittuup inissisimaffiata avataa ullut arlerlugit atoruminarsimanngilaq. Arctic Umiaq Linemiillu nassuiaatigineqarpoq umiarsuit sorsuutit ornigukkaluarunik assinganik uniinnassammata sinersortaat suli uninngatinneqartoq. Taava nalilerparput ulorianartoqanngitsoq massakkut inissisimaffianni taamaattumik pitsaanerusoq tassani uninngaannarallarunik naak eqqukkat inuit amerlagaluartut. Sinersortaammut ilaasussaraluit 468 missaanniipput. Arlalissuillu timersortartut unammiartussaagaluit eqqugaapput. Sarfaq Ittumik angalasussaagaluit Arctic Umiaq Linemiit allatigut apuunniarlugit aqqutissiuunneqarnianngillat. Naamik, uagut taamaallaat billetsit utertippagut, allatullu aqqutissarsiuunnissaannik innersuullugu. Arctic Umiaq Linemit neriuutigineqarpoq sinersortaatip pingasunngornermi avalaqqinnissaa tallimanngorpallu Sarfaq Ittuk Nuummiit avannamut Sisimiut tungaanut ingerlaqqilissasoq pilersaarutaavoq. Paasissutissat ingerlaavartut Arctic Umiaq Linep Facebookikkut qupperneranni malinnaavigineqarsinnaapput. Inoqat uninngisaannarit ilagissavatigit Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutertik 40-nik quppernilik taama qulequtserlugu ullumi saqqummiuppaat. Tikilluaritsi Inuit Ataqatigiit tusagassiortunik katersortitsinitsinnut. Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutitut saqqummiussaat arlaqarput, pingaarnerillu pingasut tusagassiortunik katersortitsinerminni saqqummiuppaat. Anguniakkatta pingaarnersaat pingasut: atugarissaarnissamut siuariartorneq, imminut napatinnissamut ilanniartitaaneq, ineqarneq tamanut pisinnaatitaaffiuvoq. Ineqarnermut sanaartornermullu akisussaaffiit maanna kommuninut nuussorniarneqaleruttorput. Naalakkersuinikkulli ineqarnermut politikkeqaleqqaarnissaq pisariaqartoq siulittaasoq isumaqarpoq. Suliami tassani politikkeqalerta erseqqissumik ineqarnermut politikki. Taamaalilluta ilisimanerulissavarput innuttaasullu aamma ilisimanerussavaat ineqarnikkununa qanoq toqqissisimanarnerusumik naapertuunnerusumillu aaqqiniartugut. Inissiat tuusintit Sanaartorneqareernissaat. Anguniagassippugut immitsinnut 2030 nallertinnagu inissiat pissakinnernit aamma akissaatikinnernit akilerneqarsinnaasut tusindit sanaartorneqarlik. Ilinniartitaaneq. Meeraq meeqqat atuarfianni tredje klassimi misilitsinnermini ingerlalluanngikkuni meeqqat atuarfiat qimaleruniuk angusarlunnissaa ilimmanaateqartupilussuusartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqaatigisareerpaat. Tamannalu Inuit Ataqatigiit ukkattariniarpaat. Taamaammat første, anden, tredje klasse tassa minnerit taakkua immikkut annertuumik samminiarpagut. Atuaqatigiiaat 26-nik 18-inngortinniarpagut annerpaamik, ilinniartitsisullu aappaa perorsaasuusinnaavoq marlunngortinniarpagut klassini taakkunani tamani. Taamaalillutik Inuit Ataqatigiit taakku aqqutigalugit nunatsinni atugarissaarnissaq siuarsarniarpaat. Soorunami allarparujorujussuarnik Inuit Ataqatigiinni aamma anguniagaqarpugut. Inuit Ataqatigiit tunuliaqutaralugu qineqqusaartussat maanna 62-iupput, utaqqisuniillutillu arfineq-marluk. Qineqqusaartussat aqqi pingasunngorpat saqqummiunneqassapput. Ilulissani arfininngormat ikuallatsitsisoqarneranut atatillugu politiit angut 35-nik ukiulik tigusaraat. Pasineqartoq Qaasuitsup Eqqartuussiviani sapaammi killisiorneqareerluni ulluni 25-ni tigummiallassanngortinneqarpoq. Ilulissani politiit arfininngormat ullukkut nalunaaqutaq marluk qaangilaaraa ikuallattoqartoq kalerrinneqarput. Ikuallannerlu qatserisartunit politiiniillu pinasuartumik qamisarneqarluni. Ikuallattoqarneranut atatillugu inunnik ajoqusertoqanngitsoq politiit KNR-imut ilisimatitsissutigaat. Politiini pigaartut pisortaat Aqqaluk Petersen naapertorlugu angut pasineqartoq allaffimmi ikumatitaalioqqaariarluni ikuallatsitseriarsimassangatinneqarpoq. Angulli Avannaata Provsteqarfianut arlaatigut attuumassuteqarnersoq aamma suna pissutigalugu ikuallatsitsisimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Ilulissani Avannaata Qimussersua arfininngormat ingerlanneqarmat 40 kilometeringajaat qimussereerluni Saqqameersoq William Jensen ajugaavoq. Taassuma 1 time 41 minutsit 24 sekundillu qimussereerluni siulliulluni apuuppoq. Normu etsitut apissippoq, kivilerpaat, kivippaat aajuna. Avannaata Qimussersuani ukioq manna qimussertartut 30 peqataapput. Nummer 20. Nummer 20 una kinaava? Tassa. Saattuneersoq Anton Street qimussertartuni sukkanerpaat aappaattut 1 time 42 minutsit aamma 50 sekundit ingerlareerluni apuulluni. Pingajuattullu Ikerasaarsumeersoq Thomas Inuusuttoq apissippoq. Piffissaq atorsimallugu 1 time 43 minutsit 14 sekundillu. Taama Kalaallit Nunaanni qimussertartut kattuffiata Facebookimi quppernermini ilisimatitsipput. Nutaarsiassat naatsut nunatsinneersut pereeratsigit, nunanit allanit naatsut saaginnariartigit. Sibiriup Kujataani pisiniarfissuarmi, tassa Centersuarmi, sapaammi sakkortuumik ikuallattoqarmat inuit 64-it ajunaarput. Ministeri taama nalunaaruteqarpoq. Фиксируем, что, к сожалению, Centerimi filmertarfimmi ajunaartut amerlanerpaapput. Bussit paasiniaasartuisa misissuiffigaat centerimi sillimaniarnermut nakkutilliisup kalerrisaarut ikuallattoqanngitsiartoq qamissimaneraa. Tamannalu ilumuussappat sillimaniarnermut malittarisaassanik unioqqutitsinerussaaq. DR-imilu allaaserineqarpoq centerimi nakkutilliisup kalerrisaarut qamissimagaa, taamaattumik ikuallattoqalermat kalerrisaarut aallarsimanngilaq. Ikuallannerullu nalaani ajunaalernermi aniffissat anillaffigineqarsinnaasimanngillat. Ikuallanneq sumik aallaavaqarnersoq suli ilisimaneqanngilaq, pisoq tallimat misissuisut nalunaarutigineqarpoq. Cataloniamiut præsidenterisimasaat Carles Puigdemont Danmarkip Tysklandimut killeqarfia qaangersimatsiarlugulu tyskit politiivisat sapaatiummat tigusaraat. Carles Puigdemontip illersuisua naapertorlugu præsidentiusimasoq Finlandimi politikerinik ataatsimeeqaqattaarlunilu Belgiamut ingerlaaraluarpoq. Puigdemontilu poorski ilanngullugu parnaarussaaqqagallassasoq DR-imiit allaaserineqarpoq. Cataloniami præsidentiusimasoq piumassutsiminnik nunagisaminnit qimaasutut oktoberimili Belgiamiilerpoq. Spaniami eqqartuussivii ilaat Carles Puigdemontimik ministererisimasaanillu sisamanik ukiarmili Belgiamiissimasunik parnaarusseqqusussummik Europami atuuttumik tallimanngormat atuutsitsilersitsivoq. Come on, there are thousands of people. You can do better. Show me what democracy looks like. USA-mi inuusuttut 100.000 tilikkaat sumiiffinni arlalinni soorlu illoqarfimmi Denverimi akerliussutsimik takutitsipput. USA-mi aallaasersorluni inunnik toqorasoqartarnera politikkikkut iliuuseqarfigeqqullugu inuusuttut nammineq aaqqissukkaminnik ingerlaaqatigiipput. USA-mi ilinniarniartuunngorniarfinnut aallaasilisarluni saassussisoqartarnera ukiuni arlalinngortuni ajornartorsiutaavoq. Kingullermillu Floridami ilinniarniartuunngorniarfimmut saassussisoqarmat inuit 17-it toqutaapput. Inuusuttullu naammagilipput. Taakkulu aallaasinut aqerlunullu inatsisissaq katerneqarnissaat piumasaraat. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Arctic Winter Games 2018 Northwest Territoriesimi ingerlanneqartoq naammassineqaqqammerpoq. Kalaallit peqataasut 65-inik ujaminnapput. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit naammagisimaarneqarluarpoq. Issittormiut timersuutinik assigiinngitsunik unammiuaarneranni timersortartut nunatsinneersut 65-inik ujaminnannerat Arctic Winter Games 2018-ip ingerlanneqarnerani nunatsinniit peqataasut aqqutisuata naammagisimaarluinnarpaa. Naammagisimaartorujussuugatta. Issittormiut unammiuaarneranni nunatsinniit peqataasut timersortartut katillugit 111-iusut 18-inik kuultinnapput, sølvit 25-t, bronzillu 22-t. Futsalertartut, badmintonertartut, taava nerrivimmi arsaartartut, taakkua Arctic Sportsitinik Gamesilu, taakkua medaljanneqattaarput, taavalu skiskydningi ataasiinnarmik peqataatitaqaraluarlutik aamma taavalu snowboardi aamma pingasuinnarmik peqataatitaqaraluarlutik taakkua medaljarpassuarnik aamma angerlaassipput. Issittormiut timersuutinik unammiuaarnerini Arctic Winter Gamesimi inuusuttuaqqat annermik peqataasarput. Tini Gamesi Arctic Sportsilu minillugit taakku inersimasumik peqataasoqartarput. Taava kisianni ukua timersuutit sinneri, 12-ininngaanniit 18-ip tungaanut ukiulinni tassa peqataasoqartarpoq. Assigiinngitsunik agguataartarput soorlu inuusuttuaqqat taava inuusuttut nukarliit angajulliillu tassa taamaapput. Issittormiut unammiuaartarnerat inuusuttuaqqat assigiinngitsutigut ilinniarfigilluartaraat Jonas Jensen nassuiaavoq. Nunamut allamut angalallutik, misilittakkanut taava kulturimut tunngasumik aamma, peqataanermikkut aamma, misigisat tungaatigut aamma taamatut ineriartortarput. Taava namminersinnaassutsimikku aamma ineriartortarlutik. Issittormiut unammiuaarnerat aamma nunanut allanut unammisartunngornissamut sungiusarfiusarpoq. Timersornerup tungaatigut qiviaraanni tassa Arctic Winter Games taannaasarpoq immaqa siunissami qaffasinnerusumik angusaqarusukkaanni taava immaqa alloriarfik siullertaaneqarsinnaasarpoq. Issittormiullu ukioq manna unammiuaarnerat peqataasut ullumikkut nalilersuiffigaat. Tullissaanimut taamatut aaqqissuussinermi peqataaqqissagutta taava qanoq pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaavugut, soorlu taakkua nalilersornerusarpagut. Tulliani Issittormiut unammiuaarnissaat Yukonimi 2020-mi ingerlanneqarnissaa pilersaarutaavoq. Timersornermiiginnassaagut. Seqinnarikkaluaqaluni issittukasiusoq Arctic Circle Race ingerlanneqarpoq. 160 kilometerimut arpaqataasuni ilimagineqareersutut nunatsinneersoq Martin Møller apuuteqqaartuuvoq akunnerit 11 minutsillu 40 sinnilaarlugit ingerlareerluni. Oqaatigaalu apuukkiartornermini alanngortatigooraangami assut nillertarsimasoq 20-mmi sinneqalugit issippoq, seqinerlu nueqqikkamiuk iluaallinneqarpaa. I går var der en del modvind meget af vejen. Ippassaq assorlunga noqeqalaannguartarami assut nillertarpoq, taamaakkami ukioq manna sakkortuvoq, malugeqaara. I hvert fald kunne mærke det. Nunatsinnilu ujakkaarluni pissartanngorniunnissaq aqagu Nuummi aallartittussaq peqataaffigissallugu tullinnguuppaa. Jeg håber, jeg kan være nogenlunde frisk på tirsdag. Neriuppunga marlunngorpat qasuersimassallunga, tassanimi unammillerteqartussaavunga, taamaammat pissanganarpoq. På tirsdag, hvordan det går. 160 kilometerertuni tullersortaavoq nunatsinneersoq Frederik Petersen, Katillugillu akunneri 13-it minutsillu arfineq-marluk ingerlaarsimavoq. Pingajuuvoq nunatsinneersoq Malik Møller. Katillugit akunneri 14-it minutsillu arfinillit ingerlaarsimasoq. Arnat 160 kilometererneranni ajugaavoq Canadamiu Dahria Beatty. Akunnerni 14-ini minutsinilu 19-ini ingerlaarsimasoq. Tullersortigaalu nunatsinneersoq Paneeraq Sandgreen. Akunnerni 16-ini minutsinilu 15-ingajanni ingerlaarsimasoq. Pingajuuvorlu nunatsinneersoq Anne H. Møller. Akunnerni 16-ini minutsinilu 39-ini ingerlaarsimasoq. Seqinnarikkaluaqaluni issittukasiuvoq tikeraartullu ikiguttunik raatiukkullu malinnaasunik qiimmassarneqartuarput. Nuannerpunga aasiit ila nassuiartariaqanngilara immaqa takuneqarsinnaavoq. Jeg synes, det har været rigtig hyggeligt. Det har været rigtig fedt. Nuanneqaaq, pikkunaq, kajumissutsimillu ikiuuttorpassuit inussiarneqaat, oqilisaasseqaat, ullaakkut makiinnartariaqarpoq ujakkaarlunilu sinnerilu ikiuuttut suliarisarpaat. Nuanneq, 100 kilometerertuni apuuteqqaartoq siullermeerlunilu ACR-imi peqataasoq Christian Nielsen oqarpoq. Ullut siulliit marluk anorsaalaaraluarpoq. Issi taanna pikkunarpoq. Atortulersuarmi siluama. Ija. Kimmernaq Heilmann allallu arpaqataasut arlaqartut issippallaarnera pissutigalugu arfininngormat unitsiinnarneqartariaqarsimapput. Qiaqaagut tamarsuatta arnat angutit tamatta uggoraqaarput. Malugalugu timeq suli pisinnaasoq. Naammassisinnaagaluarlugu kisianni ullaaq tassa timitarsivara unitsinneqarsimanngikkutta immaqa napparsimanerujussuussagaluarpunga. Ej, jeg er her! Arctic Circle Race-imi peqataasut angusaat paasisaqarfiginerorusukkukkit acr.gl-imi takusinnaavatit. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, tassuuna Sikkersoq Rosing Carlsenip silassamik ilmasaarut saqqummiutissavaa. Eqqaamallugu nutaarsiassat allat knr.gl-imi aamma takuneqarsinnaammata, unnussiorluarisi.